โยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม Honkai Starrail นะครับจริงด้วยสิสวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนนะฮะวันนี้คือวันปีใหม่นะแต่ความจริงแล้วคิดว่าวันนี้อัดหลังปีใหม่ เอาล่ะก็เราก็จะมาเล่นเนื้อเรื่องของ Honkai Starrail ต่อกันนะครับผมอีเวนต์บุกเบิกต่อเนื่องนะฮะอันนี้น่าจะเป็นของดรเลโชนะอันนี้โดนทักแชทมาจากเฮอร์ต้านะฮะความสำคัญในกลุ่มดีคุ้มค่าใครก็ไม่รู้อันนี้คือกลุ่มทีมรักษาความสงบของเฮอร์ต้าผมไปนั่งดูคนเขาพากมานะครับยาวมากผมอาจจะพากไม่หมดหรอกอันนี้คิดว่าเดี๋ยวควรจะดูนะ Heriter News Flash. Good evening, Madam Herta fans. This is an urgent ทุก broadcast. คน The great Madam Herta, member 83 of the Genius Society, has been targeted in an attack at the space station. Her current whereabouts are unknown, with no group having stepped forward to claim responsibility. Many Heritors are upset at the ineptitude of upper management, having issued strong protest and condemnation. คุณลบหุ่นกระป๋องเฮอร์ต้าโดนกระทืบทุกคนดูสิพวกเขากล้าดียังไงถึงทำดูแลกับเฮอร์ต้าก็เลยถูกคือผมไม่อ่านนะคือว่ามันยาวเวอร์ยาวมากทุกคนคือมันไม่ได้เป็นเหมือนกับทางด้านของกินชีนไงเพราะว่ามันยาวมากๆนะจ๊ะเพราะว่าฮอนไกสตาร์เรลอ่ะมันจะเปิดรอเนื้อเรื่องของมันไปทีละติดไหมไม่เปิดอย่างนั้นอ่ะมันไม่เหมือนกับเกนชินอ่ะมันเปิดทีละนิดไงอันนี้แบบจะยัดมาแบบเอาสักว่าแบบพุนเอาแบบจะตายให้ได้อ่ะหรือแบบมันจะตายให้ได้จริงๆอ่ะผมบอกเลยบุกเบิกอันที่แบบผมคิดว่าน่าจะดูดีที่สุดคืออันติคือนี่ไม่ใช่อันติของอุโบสถตอนเนื้อครั้งที่แล้วอันนั้นน่ะรู้สึกมีปลอดภัยมากกว่ามีความสุขมากกว่าในการที่แบบมานั่งบุกเบิกต่อเนื่องของอุ้ยอ้าวจอมือเลยโดนอะไรเกมค้างเหรอสวยละเกมผมค้างโอ้ไม่ผมโดน Mr. Schoolum, this was a premeditated attack. Conclusion: their target was the space station, but their strategies are still unknown to us. That's right. ใช่ Which is precisely why we need her. นี่คือสาเหตุ The last to lay eyes on Herta's puppet before the attack เฮอร์ต้าถูกโจมตี was her. ก็คือเธอ And you are? คุณคือ This is Dr. Ratio of the Intelligentsia Guild, a delegate from the IPC. วิชาการขององค์กร She's only just woken up, dazed. She may need a few pointers. กูจะอ่านแล้วหน่อย We crossed paths again. เจอกันอีกแล้ว Do you remember จำได้ไหม me? Of course. จำไม่ได้ก็ไม่เป็น Why ไร would you? ฉันไม่ได้เข้ามาอยู่แล้ว Miss Trailblazer, you must have many คุณจะ questions. รู้สึกสับสน Please มาก be แน่ patient. ๆใจเย็นก่อน Aster will explain it แอ all สตา to จะ you. อธิบายให้ฟัง You probably know the gist of เธอคง things รู้เรื่อง already. ราวก่อนหน้านี้มา A few บ้าง system แล้ว hours ago, one of Madam Herta's puppets was attacked by an unknown ตามเวลา perpetrator. ระบบ We don't know the location of the เชื่อ puppet, ตัวหนึ่ง and ของ we เฮอร์ can't ต้าถูกโจ pinpoint ม its ตีโดย signal. ไม่ทราบสาเหตุไม่รู้อยู่ที่ไหนและไม่สามารถระบุตำแหน่งของสัญญาณได้ไม่มีกล้องวงจรปิดเหรอวะไม่มีกล้องวงจรปิดวะ No. The attack happened on a base outside the เกิด station, การโจมตี beyond the surveillance camera's range. คือฐานนอกสถานีนาตาเก็บเรื่องนี้มาใส่ She's ใจ away on และ a visit. ออกไป This issue didn't seem to trouble her much. สำรวจตรวจส She อบ received an invitation from the IPC before the ก็เคย attack เลิกขึ้น occurred. ผมเปิดนี่ไว้ก่อน
ก็เกิดเรื่องขึ้นเธอได้รับคำเชิญจากองค์กร The technology department. และแผน Charming little place, และ isn't พัฒนา it? เทคโนโลยี Madame Yabuli does possess some semblance of competence, but her subordinates? Oof. Oh, they're a riot. Brimming with enthusiasm, yet utterly devoid of พวกไม่เอา intellect. ไหน It's as if แต่โยธยา evolution กระตือ halted รือร้น prematurely for แต่ them. กลับไม่มีสมองเลยสติดขนาดของมันคงอะไรสูสีกับมนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์ They want to start some new collaborations with Herta and have graciously extended an invite for me to play the role of science ร่วมเดินทางมา consultant. ด้วย It's delightfully ส amusing. มาคมคน I อัจฉ can't ริยะ wait to witness firsthand how these geniuses from these so-called. However, this attack was เวลา timed a little มักประจ too วบเหมาะ well. เกินไปมา I ที่อะไร can't มี help but wonder if someone leaked this information and the attackers seized the ปล่อย opportunity. ข่าวใช่ไหม Herta's aloof response to these juvenile provocations? ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้แต่ดู Almost เหมือ as นว่า intriguing. ต้าจะเคยชิง What เกี่ a ยวกับการยืดแบ delightful บนี้ little แล้ว puzzle. I've long heard that Hey, you're one Manala, of the wa best kun researchers leso in the guild, Dr. บุค Ratio. ลากรหัว We are กะทิ honored ของ to ส have ถา your บัน assistance. ถือเป็นเกียรติของพวกเราที่คุณมาช่วย Save your flattery. Time is hardly a พวกเรา luxury พู we ดตา can มมารยาท squander. ก็เก็บไว้ To ก่อน debate the merits of mere เวลาของพวกเรา mortals มี in the ค่ามาก company of an อีกอย่าง actual ก็คุย genius? เรื่อง Quite the ความเก่ง paradox, if you กาจ ask ของ me. คนธรรมดาต่อต้าอัจฉริยะจะว่ามันน่าตลก Excuse me, you. คุณโรสตาบอกฉันทีว่า Tell me, ครั้งสุดท้ายที่ what เจอคุณ were เชอ you ร์คุณ doing ทำ the อะไรอ last ยู่ time you... ฟังเฮอร์ต้าบ่นพาน้องหมาไปเดินเล่นกับอลันทำธุระให้เธอตาปะ Don't play the fool. จะแก้โง่เลย Think. คิดดูให้ดี I think I ๆ was. คิดดูดีๆแล้วเผื่อว่าตอนนั้นฉันกำลังอะไรฮะเราชื่อโมโกะด้าน Oh, นี้ right. I need your help with something else. Good, isn't That he? curio's gone Say, missing, and I can't just hello, forget Andy. about it. Go find it for me when you have the อะไร time. อะวิกฤต I'm หา sure you ยาก can นั้น manage หาย that, ไป can't you? อ๋อวัตถุหายากนั้นหายไปฉันไม่ควรจะใส่ใจก็คงไม่ได้ Let me describe it again in ฉั case น you จะอธิบาย forgot. ให้ฟังอีก It's an- ครั้งมันเป็น It's alive, but it just send me a Significant. signal when you see traces of it. ก็ส่งสัญญาณให้ฉันรู้ด้วยคืออะไรอะ I think she mentioned something หรือว่าเธอ important. จะพูด But บางอย่าง if only there were some. Anyway, keep up the good work. เอา I เป็น need ว่า to go out for ทำ a ให้ bit. ดีที่สุด Go แล้วกัน ask Asta if you want เดี๋ยว someone ฉั to น help จะ you. ออกไปข้างนอกสักหน่อย และถ้าอยากหาคนช่วยเธอก็ไปหาแอสตา My memory is kind of hazy. แอสตา What did I do after แล้ว that? ไอ้นี่คืออะไร This is what I recall before I met Herta, but I can't remember some of the เจอ details. เฮอร์ต้ากับนึกละเอียดไม่ออกเลย Let me try to remember พ the ยายามนึก conversation with เรื่องที่ไป Asta. พบเฮอร์ต้าหลังจากก่อนหน้านี้กัน แล้วก็โดนวาร์ปครับผมฮะ A curio that's alive but doesn't have a วัตถุ body. หายากที่ไม่รู้รูปร่างจากกล้อง Sorry, ได้ but nothing comes แต่ to ว่ามี mind. ชีวิตขอโทษนะฉันไม่มี Maybe the researchers at the departments of ecology or Connect. insight may have an แผน idea. กนิเวศวิทยาและแผนกไสยเวทฮะไสยเวทนานี้ Hinkle and เวทวิทยา are เข้าใจได้อยู่ around here แต่ somewhere. ไสยเวทนี่คืออะไร I'd suggest you ask them about. Asta seems to have mentioned two names. Two researchers from the departments of ecology and. Those despicable villains are distorting the truth พวก online. ผู้ขาในเงามืดพวกนี้ชอบยุให้คนผิดใจกันท่าทางหน้าจอ If I discover who's behind this, they're gonna wish they'd never ถ้า crossed สื่อรู้ me. ว่าเป็นใครกันแล้วก็อันนี้ได้เห็นดีกันแน่ถึงว่าแส A curio that's วัตถุ alive หายากที่ไม่ but มีรู doesn't ป have ร่า a ง body? Isn't ต้อง that ได้ just a แต่ jinx? มีชีวิตนั่นมันจิงส์จิงคืออะไร Oh, nowadays อ๋ people อ call มัน them คือไอ้ wubbaboos. ไอ้วัปปะบูน่ะเอ้า Well, I might be the Department of Ecology Ay, head, hirap but yan. I'm not the most knowledgeable person when it comes to ถึง curios. จะเป็นหัวหน้าแผนกนิเวศวิทยา แต่ก็ไม่ใช่เป็นคนที่รู้เรื่องมากขนาดนั้นนะ Adler would be of more help, but he's been Ay, investigating ha, sa some panibos, eh. paranormal phenomenon. Dahil, I haven't seen him all day. อ
I must say, it's a little embarrassing for the space station to be in such disarray while guests are visiting. ที่ไม่เหมาะสมแบบนี้ We've been through a huge crisis and are still เรา recovering. พ้นจากภัย But there are some who are trying to exploit the chaos to agitate the จะมี workforce. คนอาศัยความวุ่นวายนี้ปลุกปั้น People are growing more and more distrustful of the management here. It's probably turned into a big headache for Asta too. ที่มีต่อฝ่ายบริหารก็อะไรที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆแอสตาก็คงปวดหัวอยู่เหมือนกัน Never mind, I shouldn't be telling you this. จะพูดเรื่องนี้ให้ It's something that we researchers need to resolve ourselves. ที่เป็นเรื่องที่พวก Pretend I เรา didn't คง say แก้ไขกัน anything. เองคุณไม่ต้องใส่ใจหรอกกด Adler. อ่านได้ด้วยฮะ Adler. คืออะไรได้ข้อมูลนะครับแต่ Right. ไม่ Then I ran into Arlen. Yeah. Adler was with him. Adler was with Arlen. They were involved in some sort of ไปเลยไปหาอารันเราไปหาอะไรกันดีกว่าทุกคนอารัน What? He went to the อะไร scene อะ alone with อะไรนะ Peppy? ก็พา How could you let him? น้องหมาไปที่เกิดเหตุคนเดียวทำไมถึงปล่อยให้เขา Calm down, brother Arlen. I know you're upset. ถึงจะฉันรู้ว่าพี่ร้อนใจก็มาก We're ฉันกำลัง walking พา the น้อง dog. หมาเดินเล่น ฉัน We're กำลั having ง a walk. เดินเล่นอยู่ ฉันกำลังพาน้องหมามา Like เดิ I นเล่น said. So I'm the dog? ฉันคือ They น้องหมา seem to be hiding ดูว่า something. พวกเขาจะมีเรื่องปิดบังอยู่ฉันมีอะไรเหรอ Oh, really? What a เธอไปตามหาเขา coincidence. ด้วยเหรอ We're looking for บังเอิ him ญจัง too. พวกเราก็เหมือนกัน That kid sure is brave. แต่เด็กคน Running straight to นี้ the scene on his ใจ own. กล้าไม่เบาถึงกลับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเองก็เลยพวกนายพาน้องหมามาเดินเล่นเนี่ย Yes. ก็ Well, เห็นไหมว่า Peppy isn't here. You see, brother Arlen, พี่ I can't ไม่อยู่ keep แล้ว this. ล่ะนายพูด you ให้มัน leave the น้อยๆหน่อย talking ก็ to me เจอมีปัญหาอะไรอ่ะ Let's walk and talk. เลือกไปคุยไปแล้วกัน Why are you looking for เอ้ Adler? ยลูกน้องแม่งหลุดหมดเลย A lost curio. ร้านจ้างลูกน้องที่ดีก I ว่านี้เลย see. He'll be ลู able ก to น้อง help. แม่งหลุดทุกอย่างเลยสงสารเองกับเพื่อนแม่งหลุดจริง Careful. The fragmentum in this area is very ๆ unstable. ไม่สู้เว้ยอ้าวไอ้เด็กนี่เหรอ Over there. ตรงนั้น As I thought, he's in trouble. ไปเรื่อง Let's go. ขึ้นกับเขาเดี๋ยวเราจะพูดเราเตรียมตีมาพร้อม By the will of the Ten Lords, the Ten Lords decree, hereby ordain. Stand down. นี่Later moonlight. ป้าเรียบร้อยครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยโอเค Peppy, are you ไม่เป็นไร okay? ใช่ไหม That's me. What? Hello, She wants to hello. ask you something Yeah, about curios. เธออยากสอบถามเรื่องวัตถุหายาก I'll leave you to it. Adler, พวกเธอคุยกันไป Peppy's นะ in your hands now. ฉันจะ Oh, about Hey, that you investigation I happy asked for. ส่วนเรื่องที่ไหว้วานให้นายช่วยตรวจสอบก่อนหน้านี้ Don't worry. I think ไม่ I ต้องห่ figured วง something ฉันได้ out. เบาะแสมาแล้ว Catch you later. เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ หรือน้องแกคือพิทยาทารางั้นหรือกูว่าไม่น่าใช่ So, Okay, which wait. curio do you want to know about? กูไม่แรมเลย That's all. เป็น Well, เผ่าพันธุ์ have you ที่ huh? เด็กฉลาด She's ใช่ไหม not wrong. เตี้ย Huh? Let's call. ผม Adler ไม่ได้อ่าน seems ใน to เรื่อง have นะใครอยากอ่านก็อ่านได้เลย เชิญ อันนี้มันจะมีภาษาแปลกๆครับ คือภาษาของตัวเอ็มชาร์นะทุกคนนะ Let's go over it from the start. I may ก็คือไม่รู้จะมีภาษาตัวเอ็มชาร์มาทำไม have overlooked something. ผมไม่เข้าใจนะว่า My มี memories ภาษาตัวเอ็มชาร์มาให้ไปทุกคนกลับไปที่เดิม ไปหาแอสตาโอ้แอสตาอยู่นี่เลยไม่ต้องไปไหนแล้ว ใช้จูบอกความจ How's it going? I see. See? ำได้ยินว่าเธอมีเรื่องกุ้มใจ รู้สึกว่าเธอดูเป็นกังวลนะ Anxious? Me? เป็นกังวลเหรอฉันเหรอ Is it that โอ้จนได้สินะ Some researchers have been. Things had ยาว settled. มากข
คนเห็นปะ Yes. โคตรยาวเลย People were just starting to regain. However, as you can see, rebuilding trust. Anyway, คือผม the most คือ important. ไม่ค่อยได้อ่านเรื่องยาวๆแบบนี้สักเท่าไหร่นะก็ That's okay. But oh, by the way, ก็เลย I heard about the. ก็เลย So I did ก็เลย consult. มาเล่นเควสอีเวนต์จริง The other person ๆเควส should เปิดแบบ be จ from ริง the เลยเควส Department of เปิดจริงๆคือแบบเล่นอย่างนี้แหละ Insight. นั่งดูแบบ I พว need ก to ข้อความ remember. น้อยๆ The แล้วก็ other person นั่งเล่นไปซื้อโลกความทรงจำที่เกี่ยวกับความทรงจำของเฮอร์ต้า identifying that person is การที่เราไปคุยกับ crucial. เฮอร์ต้า It could be the key to making sense of อย่าง everything. ว่ะ Let me You describe heard it that, again. man. Send me a signal when you see traces. I think if only the Anyway, keep up the good. จุดไม่ได้ช่วยอะไรเราหานักวิจัยที่เคยพูดคุยไอ้นี่บอกว่า Hey, what brings you? It's all take. Here's the account. วิจัยที่เคยพูดคุยก็ Small scale. คนนี้ก็คุย here เคยคุย did ด้วย my memory piece together. Now I remember. The other person is Emily. She was at the base. What did Emily say? ผมยังไม่ได้ออกจากไอ้พวกแห่งความทรงจำเลย มันต้องแบบมานั่งเล่นตรงนี้เพื่อเอามาแบบความทรงจำมาปฏิบัติต่อกันอะ No need to be. Though I โคตร can เหนื่อย see this. I'm not. Again? Oh, Huh. However, don't get me. เฮ้ย The Xianzhou species Emily mentioned Nice. seems to be what Xianzhou inspired possibly. Adler. แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมอีกหนึ่ง The แล้วก็ Xianzhou ไป species ต่อ Emily. โอ้โหโอ้โหคุยกับอะไรกับเด็กนี่ดอ I figured you'd come to me to I'm sorry. The situation. ได้นะรู้จักจุด5 จุดประเภท6นี่หว่า Just as I thought. I vaguely. I'm sorry. The situation. I see. Oh, but there's only one. That means the words they use. เราเป็นลิง have you asked the Department of... เราเป็นลิงจริงๆทุกคน Huh. She's... Huh? อ่ะ Have you asked... เป็นลิง Huh. Huh? Huh. That's right. Huh. Let's call it a day. Wait for me. Spontaneous combustion of the human body. I need to go over it from the start. Let me describe it. Send me a signal when you... I think if only there were some. เราจะ Let me describe it again in เฮ้ย case ผ you ม forget. ให้ Send แก me a ว่า signal when you... I think she. If only there were. Let me describe... Send me a signal when you... That's not the point. Anyway, keep up the good work. เออกูจะอ่านบทไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตพลังงานชนิดหนึ่งจากข้อมูลเหล่านี้ดูเหมือนว่าพวกเราจะนึกอะไรได้บางอย่างออกแล้วแล้วมันต้องอ่านนี้เตอร์เป้าหมายให้สำรวจสิ่งมีชีวิตที่มีพลังงานซึ่งคล้ายกับพวกวาบูหรือเฮลิคาบีปรากฏการร่างกายลุกไหม้ที่เกิดขึ้นเองในหมู่นักวิจัยถือเป็นปัญหาที่ยุ่งยากพอสมควรแต่ดูเหมือนว่านี้จะมีอะไรเด็กนั่นอ่ะจะมีข้อมูลสันนิษฐานที่กล้าหาญแล้วสัญชาตญาณของเขานั้นแม่นยำมากเรามาดูกันดีกว่ากลับไปยังเวลาปัจจุบันจะบอกว่าเราแบบจ้างเรือความทรงจำเพื่อให้ดร.เลโชรู้อะโอ้โหใช่จริงด้วยเชีย I commend your stamina for recounting that interminable tale. ที่ยืดยาวและ You น่าอึด must be อัด exhausted.
My ears คุ certainly ณเองก็ are. คงเหนื่อยแล้วสินะขนาดฉันฟังฉันยังเหนื่อยเลย คนนั่งเล่นอยากง่วง So, to คือ sum ว่า it คุณ up, the คุณแบบ last พบ time กับ you เบอ laid ร์ต้าค eyes รั้ง on สุดท้าย Herta was in her ที่ออฟฟิ office. ศ She sent you on a wild goose chase for some office ของ trinket, คุณ the curio. คุณรับคำ After ข which อ you knew nothing else until ไปลาด Lady ตระ Asta เวน contacted you. If that's the narrative you're sticking to, then ถ้าหากว่า indulge คุณ me. คือ Who, ถ้าหาก pray tell, can มุมมองของคุณ substantiate this และมุม captivating มองจากทาง drama? ฝั่งคุณฉันขอถามคุณบ้าง มีใครบ้างที่จะพยายามในเรื่องนี้บ้างพยายามในเรื่องนี้แอสตาเฮอร์ตาแอสตา A second-hand account. ไม่ She wasn't at the เธอไม่ได้อยู่ scene. ที่นี่ Hearsay hardly you counts cannot as do it. compelling evidence, now เธอ does แค่ it? ได้ยินคำบอกเล่าจากปากคุณเท่านั้น Affirmation. We can ask Herta ตาม herself. ตรรกะแล้ว ขอให้เฮอร์ต้ายืนยันก็ดีนะ Well, if you lace up those boots and start sprinting now, you might just catch the IPC shuttle in 4 อาจจะ system ไล่ตาม hours. เรือ But as เรือ it อะไรนะ stands, not a เรือ single รับส่ง soul ของ can คุณ corroborate her story. ตอนทันในอีก 4 ชั่วโมง ตามเวลาระบบก็ได้ ตอนนี้ไม่มีใครสามารถเป็นพยานให้เธอได้แล้ว Mr. Ratio, your style of Ratio, questioning would วิธีการ seem to ตาม have a วิธีการถาม preconceived bias. คุณฟังดูค่อนข้างอะไรเนี่ยมีอคตินะ Apologies, it's an ขออภั unfortunate ย habit of มันเป็น mine. นิสัยที่เสีย When ขอ one ง is ฉันนะ immersed in academic คน research, ที่ทำงาน skepticism วิ comes จัยทาง far วิชา more การมักจะกลาย naturally เป็นคน than belief. ที่เชื่ออะไรได้ยากมาก แต่ในทางกลับกันจะตั้งข้อสงสัยได้ง่ายมากกว่า It is also the most efficient method, judging from my experience. Seeking answers with a negative hypothesis in mind is still valid research. การ It แส can ดง still help us reach the truth. การแสดงด้วยที่ทฤษฎีคติเชิงลบเมื่อวาน If she is truly innocent, ถ้าคุณเป็นผู้บริ she สุท can ธิ์จริ clear ง her ๆก็ได้ name with ก็ answers. จริงๆก็ใช้คำตอบทำให้ตัวเองหลุดจากการเป็นผู้ต้องสงสัยสิ Based on your story, เริ่มประชันโอ you เค met with Herta because she มาจากที่คุ specifically ณเล่ามา wanted สาเหตุ you ที่ for คุ an ณไปพบ assignment. เออต้าก็เพราะได้รับคำขอแบบเจาะจงตัว ชี้แจงยอมรับความจริง ยอมรับความทรงจำต่อไป And the assignment involves a curio that doesn't even รายละเอีย have ด a ของ name. คำขอคือตามหาวัตถุหายากที่แม้แต่ชื่อก็ยังไม่รู้แน่นชัด Herta's collection, แต่เฮอ an ร์ต้ามี endless ข้อ trove of trinkets สง and สัยอย่าง baubles. มาก And yet, she singles out one มีของสะสม nameless เยอะมาก ordinary มันยาก curio. ที่จะจินตนาการว่า It's hard for me to เธอจะ imagine she ให้ would ความ treasure สำคัญ one เกี่ยวกับวัตถุ curio so much. หายากธรรมดาชิ้นหนึ่ง I doubt Herta is interested in the curio itself. Based on your story, you met with Herta because she specifically wanted you for an assignment. ยอมรับความทรงจำยอมรับความทรงจำ If you knew Herta, then you ถ้า wouldn't คุณ find รู้จัก it เฮอร์ต้า weird. คุณก็ไม่รู้สึกว่ามันแปลกหรอก Don't interrupt อย่า other พูด people. แฉตอนที่ Did no one คนอื่น teach you กำลัง manners? อย่าพูดแทรกตอนที่คนอื่นเขากำลังพูดสิไม่มีใครเคยสอนหรือไง Based on your story, you met with, and the assignment involves a curio that doesn't even have a name. ร่างกายลุกไหม้ I remember now. ฉัน Back นึกออกแล้ว then, ตอนนั้น That's enough เลิก pretending. ทำเป็น Please รู้ be ได้แล้ว quiet. ช่วยเงียบ ช่วย And เงียบ the ก่อน assignment involves yeah, a we curio don't have that that. doesn't even have Herta's collect. I doubt Herta is interested in the curio itself. Based on your story, you met with Herta because she specifically wanted you for an assignment. ไอเดียก็จากที่คุณเล่ามาสาเหตุนั่นแหละความจริงความเชื่อมั่นจากเอสตายังไงอ่ะ I remember now. ฉัน Back นึกออก then, แล้วตอนนั้น That's enough pretending. Based on your story, you met with Herta because she. I remember now. ไม่ได้ That's enough pretend. Based on your story, ห้าม you met with Herta because she specifically. I ยอม remember เป็น now. ลิงเถอะ That's enough pretend. Based on your story,
You met with Herta because she specifically wanted you for, and the assignment involved. Herta didn't mention. However, she did give a thorough description of the curio. ลักษณะพิเศษของ True. วัตถุหายากก็จริง You wouldn't be able to make เองไม่ that ได้ up. หรอ Why do I feel like I'm being? And the assignment involves a curio that doesn't even have a ลูก name. ไม้แต่ลูกไม้กูใช้ไม่ได้ I remember now. That's enough pretend. And the assignment based on your story and the Herta's collection. An endless Herta มีของ trove สะ of สมเยอะ trinkets มาก and Sure, but you're the Not one true. saying the curio. say what you want to มี say. อะไรพูดไม่ได้เลย A correct เป็นที่ observation, ถูก if ต้อ I ง may เลย add. Herta's collection. An endless trove of trinkets and baubles. And yet, she singles out one nameless ordinary curio? The curio isn't the point. Herta was only addressing it because of its relation to the Genius Society. I would imagine the curio is the creation of. Yes. That seems logically. Then you said you asked Asta for help with the lost จากนั้นครู curio. บอกว่าเพื่อตรวจสอบวัตถุหายากที่หายไปเลยขอความช่วยเหลือจากแอสตาสินะ Yes, to get ใช่ more แล้ว information เพื่อ about หา the ข้อมูล curio. ที่เกี่ยวกับวัตถุหายากเพิ่มเติม I didn't get a direct answer. Then you said you asked Asta for help with the lost curio. I remember now. That's enough. Then you said you asked. However, she decided to แต่ hold ก่อน her ที่จะ tongue เริ่ม until สอบ now. สวนแอสตากลับไม่พูดอะไรถึงเรื่องนี้เลยสักคำ So what's the story? ถ้าฉันจะเริ่ Are มสง you สัย full of ว่า fanciful คุณ fiction, กำลังโกหก or ห is รืออีก Asta the one Phải, hoarding lượt secrets like they're Telegram going out of bằng- style? However, she decided to hold her Chinese tongue. name. I remember now. That's enough. Pretend. However, she decided to hold. Mr. Ratio, it's because. I'm asking her that your testimony went out the. However, she. So what's the story? น่าจะเริ่ม Are you? Asta isn't trying to hide anything. It's because of her position. Some things shouldn't be said in the บาง open. เรื่องที่มัน What could be more มีจุดไหน important ที่ than สำคัญก Herta's ว่าความปลอด safety? ภัยของแอสตา I agreed for Mr. Ratio. It's okay. ไม่ You เป็น can ไร tell him. หรอก So what's the story? Are you full of fan? The space station has been very Okay. distrustful of its higher management Okay, ever Hannah. since the Another severe incident would further Oh, they wouldn't be partial to anyone. ปัญญาเลย Researchers' disappearances, you say? หายตัวไปอย่าง Yes. ต่อเนื่อง Yes, I ran into Arlen when Hello. looking for Adler, มันเจอเรียนระหว่างที่กำลังไปหา Adler? a level 2 Adler. researcher. According to the Department of Adler Ecology is head, level he knows one. more about Adler. curios than anyone ไอ้ else. เนี่ย He happened to be helping Arlen ยา investigate the บอกว่า disappearances. เป็นคนที่รู้เรื่อง Well, วัตถุหา did ยาก he? Adler seemed Researchers' disappearances, you say? Clearly, though. no connection? I did. Clearly, though. It bears cut the Correction, there. researchers clear cut the act. Doubt me all you like. You and I are no different. Oh, you cut the act. You're perfectly aware of the point I'm making. ไอ้ลูกไม้ I remember now. ไม่ใช่ That's enough. Cut the act. You're perfectly. Correction, there. Researchers disappear. Yes, I read Adler? a level 2 researcher. Well, did he? Adler seemed Researchers' disappearances, you clearly, though. It bears no connection to Herta's puppet being attacked. no. Oh, If I really? recall correctly, Asta said one of Matt don't know the location. She ไม่ได้ did อ่านหรอก say มัน that. There should Man, be ano ba, evidence. diba? The space station's ไม่ automatic. แค่เล่นแหละผมอะ But that's what's so odd about this. May not be. Then there's จบการประชัน If these two Got- incidents got- were caught. We'll see in the main control room. โอ้ยเหนื่อยโอ้ยเหนื่อยเกินเฮ้ยอะไรอ่ะ Harrider News Flash. This is an urgent broadcast. I repeat, this is an urgent broadcast. แทรกเข้ามา News has finally emerged regarding the attack on Madame Herta. The Annihilation Gang has claimed responsibility for the incident and warned of further activity. The Guild has expressed utmost condemnation. อะไรวะอะไรวะ The gods of the starry skies ตัว have แทพแห่ง abandoned ดวง the ดาว world. ได้จากโลกนี้ไปด้วย They ไป give แล้ no ว thought to the โดยไม่คิดสน masses. ใจชีวิตเล็ก Only the wounded
and Savior can bathe the world in the firelight of destruction. Yet always there are cowards trying in vain to inject their favor and escape the wounds. Flee then. Flee as far as you can. ไม่ว่าจะหนีไปอย่างไรท้ายมากกว่าละก็จะมาอยู่ไอ้โคตรแบบไอ้นี่มากทุกคนโคตรแบบโคตรตัวร้ายอันนี้คือบอสไฟไหมปะบอสไฟเราคือไม่ใช่ไปตบนั่นลูกเหรอ A declaration of war. หนังสือประกาศสงครามจดหมายแจ้งล่วงหน้า They have set their พวกคุณ sights ถูก on เพ่งเล็ง you. แล้ว The Legion's impact remains, and the พวก Annihilation จาก Gang กอง is ทัพยัง already ยัง paying ไม่ a จบสิ้น visit. กลุ่ม It ผู้ almost seems like this space station is more ผู้ suited ผู้ for the ก่อร้าง path of destruction ถ้าตามติด than ไม่ห่าง erudition. ดูท่าทางสถานีอวกาศของคุณจะถูกชะตากรรมของพาทำลายล้างมากกว่าปัญญาซะอีก This Duke Inferno Ifrit is a life form that hails from Fatora, a world long since destroyed. His race, the ever-burning fire demons, regard Nanook as their emperor and savior. A group of the fire demons have a Chapella Brotherhood. On the Stellaron Hunters wanted posters, they stand accused of inciting the Japella Rebellion, the uprising that caused the downfall of the Brotherhood. พวกเราถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกี่ยวกับคดีอะไร The Japella Palace crumbled. Something similar. That video. The destruction. I'm afraid more that you need to start. ฉันแค่ฉันเหรอ You have a superior ก็ strategy. ใช่เลยสิ Pray จะให้ tell, พวกเขาสอง do we คน set วิ่ง the มุ่ง two ไป of them ไป loose, ทั่ว turning whispered ทั้งที่ fears สีหน้า into full-blown มองว่า pandemonium? สถานีอวกาศเกิดเรื่องแล้วอย่างนั้นน่ะ If เหร we อ did that, we'd be at a disadvantage. Where there are people, there is noise. If only I got paid more. Not good. This is serious. A list of the missing researchers. Sure, but the security department already combed through their backgrounds and personal relationships. A list of the missing researchers. Take it. Remember these names. I don't know. มันอ่านเยอะกว่าเลหมิงอีกอะเลหมิงยังแบบอ่านน้อยๆคัสซีฉากเยอะๆหน่อยอันนี้คือเปิดมามีอะไรให้อ่านเยอะจนปวดหัวเลยมึงไม่ไหวเว้ยมันเยอะเกินกูขอไปสกิปเกมมิ่งดีกว่าไม่ไหวเว้ยเยอะเกี่ยวพิมพ์เร็วๆหน่อยเนี่ย What else do you need me to do? Take me to the one who. กูจะเล่นจบไหมเนี่ย I didn't really notice it, but it's been a few. The last time I saw him was in the Lead the way. If his disappearance is. True. The key words that we need to investigate this. วันนี้เรื่องอะไรเหรอต้องการให้นายช่วยหน่อยอยู่กับดุ๊กแห่งเปลวเพลิงธนาการกูพูดกวาดล้างทางที่อย่าไปยุ่งเกี่ยวกันดีกว่าสถานีอวกาศกำลังเจอปัญหาเดี๋ยวอารันจะบอกรายละเอียดนายเองฉันอยากให้นายเข้าใจแล้วเราฟังข่าวจากฉันแล้วกันแล้วก็ระวังตัวด้วยเอาล่ะถ้าหากไม่ระวังตัวได้เวลาแปลงร่างเป็นเจ้าอยู่จันทราแล้วก็แปลงร่างเป็นเจ้าอยู่จันทราก็ไม่ได้ช่วยเลยช่วยได้ดิกันนะคนน้ำใส Fine! Disappear!
I don't ever want to see your face again. Adler, he disappeared. He's been acting really weird. He doesn't even answer me. What did he talk about? เขาพูดว่าอะไรนะ Kept saying the จะ word พูดว่า phrase. อะไรเนี่ยมิติ Phrase. เราจะพาเขากลับมาเอง Who said I want him back? But if you want, I don't know exactly what he... มันมออีมิไม่ใช่เหรออันนี้เป็นมิติยากิมิอ่ะได้เลือกไหมได้สิแต่มันแอบแปลกๆไหนว่ามาเดี๋ยวเรานี้มีตัวตนที่ต่างกันออกไปฮะผมอยากไปนั่งเล่นอีเวนต์แล้วอ่ะ So the researchers who I finished browsing through the... It's time to go back and... มันเยอะพอดีได้เหรออย่าพวกอ่านหมดไม่ได้อ่านสคริปต์หมดก็เลยข้ามไปเถอะมันก็เป็นข้อมูลนู่นนี่นั่นแหละทุกคนนะแล้วผมก็เผลอวูบหลับไปด้วย You're back. I've been monitored. Less than prompt. We're running out of time. โอเคเริ่มการอธิบาย Adler's disappearance. He must have come across some vital information. เราเจอเบาะแสสำคัญอย่างแน่ The next angle อันที่สอง is คือ what the victims have จุ in ดโลกของ common. เหยื่อแน่นอนว่า Distasteful as that discussion may be. ว่าไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีเท่าไหร่ Last is the abilities of Duke Inferno and the secret of spontaneous human เป็น combustion. ความรักของปรากฏการณ์ร่างกายลุกไหม้ The link between the three. First, at the next last. The link First, the next last is the abilities of Duke Inferno. You probably already know about this. เราคงรู้เรื่องนี้เหมือนกัน The fire demon of Fatora, ปีศาจไฟแห่ง the Duke of the Annihilation Gang. แห่งผู้กวาดล้าง There is, and last, is the abilities of Duke Inferno and the secret of I understand. So the answer is... tenuous connections. Enough, last, is the abilities of Duke Inferno and the secret of spontaneous human... The link between the three. First, Adler also. You think that Adler... Indeed. And first, Adler's disappearance. He must have... I understand. So... tenuous first. The next last is the ability. The next... Distasteful discussion. A mere glance at their background, however. Lady Asta The next angle, last, is the abilities of Duke Inferno and the secret of spontaneous human combustion. During prior unrest, the flickering tongues of... Look. This booklet describes a kind of fire that can fade. It's the phase flame. However, she lived for... The phase flame shift... This booklet describes the I fear that... This booklet... I fear that... Undoubtedly, the Adler already... I fear that this is the truth Adler discovered. When Sherling I believe this as a scion of the phase that ทุกคนสังเกตป่ะคือแบบในเรื่องมันเริ่มรีบให้ผมแล้วจบการอธิบายโอเค We don't know where the victims went, but and the sudden and once the seed of unrest has sprouted, he will then send out an announcement for an imminent attack. The next step would be to ignite the spark. Look at those researchers who disappeared. What would happen if someone realized their similarities? I need say no more. It was all a premeditated trap to stir up chaos on the space station. We're running out of time.
This. นี่ No, it isn't ยังไม่พอ enough. Indeed. ใช่แล้ว It ยัง need- ขาดไฟหน่อย What do you mean? หมายความว่าอย่างไง If you limit your involvement to ถ้ามัน this, หยุด there's แค่ still นี้ room for คุณก็มีโอ excuses. กาสแก้ตัว If ได้ I wouldn't give you the แต่ฉัน chance. จะไม่มีโอกาสให้คุณหรอกแต่ถ้าเป็นฉันมันก็จะมีไปคุณหรอก Could it be? What is it? อะไรเหรออู้แรงมากแล้วทุกคนไฟไหม้หายตัวแล้วหายตัว Stay calm. ใจเย็นก่อน Asta was merely คือ teleported. ย้ายไปเฉยๆ Her life was ไม่มี not อันตรายหรอก Based on first-hand experience, I have ascertained that Ifrit's flame is simply a splinter of the primordial phase flame, แค่ lacking any แค่ phase สเก็ตไฟของมิติ shiftability. เปิดดังเดิม Logic. ไม่มีพลังใน Asta การ is เปลี่ยน still แปลง within มิ the ติได้ confines of เพ the ราะงั้น space ตาม station. ตรรกะแอสตาก็น่าจะอยู่ในสถานีอวกาศงั้นตอนนี้ควรจะทำยังไงดี That flame must still แต่ be ไฟนั้นต้อง somewhere อยู่ใน inside the โซนไหน station. สักแห่ง Find แน่นอน it. เป็นแค่สเก็ตไฟเล็กๆความโอดีของอัจฉริยะช่างถูกใจฉันสักถ้าทำได้ก็ลองดู It seems that Duke Inferno. I will head to ดู her. คุณต้องบอกว่า Mr. เราทำเรียก Ratio, แบบ please. เชิญละไปครับไปตามหากันดีกว่าทีมต้องมีนี่ไงล่ะมีเจ้านี่เพื่อคอมมานด์ทีมใส่นี่มาด้วยแล้วก็ใส่ปุ๊บโอเคเดี๋ยวเราจะได้เล่นนะ Infernal fire is also a form of energy life form. The imaging device will pick up its trace. Follow it. ไปได้เว้ยมันต้องเข้าประตูมิติไป The way is awash with flame. Be careful. Get ready. ล็อกตัวด้วยเดี๋ยวทะลุได้ไปเลยบราเธอร์ See, it's still in this, ฮ่า but ฮ่า do you เจ know อ what to do แล้ว with เอาล่ะได้เวลาที่เราจะไปวิ่งไปหามันละไอ้เอ้ยจากไหนอะเราสวัสดีเปลวไฟกำลังมอดดับเพื่อที่มีบางอย่างเป็น It's เปลว still resist. ไปแล้วหนีไปแล้วตามมันไปทุกคนไปไม่ออกนอกทะเลครับเอาไปไม่ได้อีกละก็ตรงนี้ดิอ๋อทางที่อยู่นี่เฮ้ยติดแกไม่รอดแล้วแหละ The จะเปิด flame ไฟ is getting นู่น weaker. หนีไปแล้วโอ้ยนี่ยิงได้หนีดียิงโยวิ่งขึ้นไปเลยครับนี่เดิมละแกไปไงอ่ะไปไงวะอยู่สองทางเว้ยไปเดิมอ่ะนี่ก็ทางนี้ว่ะWhat? นี่แกดีได้ดีจริงไอ้นี่ให้คนมันเน่ดีได้ดีจริงกดตุ๊ดกัน
ล่างวะFor the theater of the mediocre. เอา นี่คือรูปปั้นฉันเลยเนี่ยชอบรูปปั้นของตัวเองจริงๆจบสักทีเดี๋ยวมาตั้งนานแล้ว A small fragment of No. ไม่สิเดี๋ยวก่อนนะเขาบอกเดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่ก็จับเลยเรียบร้อยเข้าสิแขนลุกเรียบร้อยได้เวลาแขนมีอะไรบางอย่างเอาหมดคุณชับไปนะเปิดเกมเลยตัดมาทั้งหมดมาลาตัวจากมาลาสตักไปอีกมาthe banal theatrics of เล่นลูกไหม stalling. ถูกเวลา Let's not. แขนหน้าเบื่อสักที Shall we? Recount. โอกาส 10% นี่ไปกินA blade knows no the fight is set. 50% เลยนะ I will remember your ช่วย Eternal sleep is ตี nothing. ทางด้านของธัญญาปั้นธัญญาแค่เลือดอุ้ยไม่ได้ปั้นป้องกัน I shall be the judge. ตีกันจังเลยพวกนี้ Got the defense? ใครดีนะเอาไอ้นี่เลยแล้วกันเอาไป You chose the wrong enemy. ดอกละหมื่น I will dispatch you. Still in denial? Recount. By the will of the Ten Lords' decree, hereby แล้วตัว ordained. ดาเมจเยอะกว่าพวกคือเบรนก็ได้ลองเปลี่ยนตรงที่ดาเมจแรกผมมันไป Failed to set you. เลขเดิม That paradise, savor it มา for ไม่ me. ตีเอาอะไรล่ะ This is I shall be the judge. I'll see you off. Receive divinity. ด็อกเตอร์เลโท Answer me. You impede me. ตี SAS ด็อกเตอร์เลโทไปเลย measure of truth. ยิงด้วยแรงโมเมนตัมทั้งหลายตุ้ม So this is the extent of Miss Green's materializing from the inferno. Seems like Dr. Primitive wasn't wrong. ด้วยแรงโมเมนตัมเลยเฮ้ Eternal sleep. The dead return. นี่ไงเอาไปกินLet's settle this. A blade knows no ด้วย your end แรงโมเมน approaches. ตัมทั้งหลายแหละมันเลยทำให้ Unnecessary. ยิงแรงกันนะปั๊บสิเข้าไปนะที่เป็นไร This is I shall be the judge. ด้วยแรงโมเมนตัมที่มีอยู่โดนเผาเลย Failed to set you. The fire is weakening. It's preparing to flee. You, keep your eye out for Lady Asta's whereabouts. The Ten Lords' decree, hereby ordained. Too little. Eternal sleep. The dead return. Merciful Medicus. ด้วยแรงโมเมนตัมที่มีอยู่ในตัวไม่ติด I will dispatch you. สวย SAS ขอบคุณ Percipi มากพวกเอาล่ะนี่คือแรงโมเมนตัมที่มีอยู่ในตัวตุ้มเลย Nothing major. ไปอีกรอบI shall be the 100% ที่ judge. โดนแบบเวียนใส่แล้ว You chose the wrong enemy. เอาไป That paradise may savor it for me. Receive divinity. Failed to set you. A miracle. Eternal sleep. The dead return.
คือแหละมูก็ต้องมีตัวไปเลย Recount. I'll see you off. A blade knows no mercy. This is serious. I shall be the judge. แบบโมเมนตัม You chose the wrong พ enemy. ลังแห่งแรงโมเมนตัมที่อยู่ในตัวไปเลยอะไรของกูเอาแอสตาคืนมาไปแล้วจ้าบ๊ายบายบุ๋มได้แอสตาคืนแต่ว่าศัตรูมันหนีไม่ได้ทุกคนได้แอสตาคืนนะแต่ศัตรูหนีไม่ได้แล้ว Good work. โอ้ทำได้ดีมากเลย Rest assured, while you were chasing the เดี๋ enemy, ยวเขาก็หายดี it was all thanks to. They fell into us. Many of them were shaken. มันมีอะไรที่ผม Yes. ต้องไปแก้ไหมเนี่ยคือว่าหมดยัง This business is over, but there is one mist. กูไม่อยากคุยกับคนรักษาข้อเส้นของเทอร์ต้าเลยวะโอ้คาสตีอีกรอบอ้าวเฮ้ยเฮลิคาบีว่ะไอเศษเสี้ยวเปลวไฟหนีละเฮ้ยโดนดูดขึ้นครับควบเลยสตาร์ทไปที่นั่ง I've been waiting. ท่านรอมานานแล้วเชโดตีกันแล้วFallout from this incident remains. Surely you have plenty of pressing matters to attend to. Or is the safety of the space station beneath your concern? Answer. That is exactly why I came. After all, the principal figure in this whole affair. ผู้มาเอาแค่ลูกไฟนี่ปะ When did you start to ต้อง doubt สงสัย me? ตั้งแต่เมื่อไหร่ When one is immersed in ตอนที่ทำ academic งานวิจัย research, ของ skepticism ทาง comes far more วิชาการ naturally ผม than ว่าจะกลายเป็น belief. คนที่เชื่ออะไรที่ยากมาก แต่ในทางกลับกันอ๋อนี่ I've had the เอา same คำพูดของ bad ดร habit เด as โกมาใช้ you ดีกว่า since the beginning, Mr. Ratio. เพราะฉันมีนิสัย I เหมือน must คุณเลย say, I'm quite honored, Mr. Screwlam. Screwlam. But do explain, why opt And I'm for a- silent wisdom when you มองออก already แต่แรก have แล้ว the ทำไมถึง pieces? ไม่พูดอะไรเลย For เพราะฉัน curiosity's สงสัย sake, ตามตรรกะแล้ว affirmation. ก็เลยตัดสินใจแบบ I นี้ made the same decision as you แบบเดียวกับคุณ to และ accompany ออกเดินทาง and ไปด้วยกัน observe. มาต้อง Oh, คอยสังเกต Objectively speaking, aside from some Shut up. minor spiritual trauma, no researchers were hurt in this Shut attack. up. Logic, a third ถ้าหากท่านผู้ party ชมเห็นมัน saved จบเร็ว them. อะจบเร็วมาวะไม่เร็ว1 ชั่วโมงเหมือนเดิม had I not Well, fortuitously well, acquired a everybody spark of the spoke phase up. flame and intervened in Duke Inferno's teleportation, those people would already be. You are ไม่ more น่าจะประมาณ candid 2 ชั่ว than โมง I calculated. But หน้า still หมดทุกอย่าง behave. เลยนะ One last อันนี้ผ question, มส Screwlam. คริปต์ Genius Oh, really? though you are, can you? I cannot be sure and can only hypothesize. Helping the weak hints at the and pulling the strings from behind. The ruler of planet Screwlam is indeed wealth. To stand aside and observe is the best treatment one can give. The path of erudition has neither reason nor logic. While geniuses wander among the stars, the ordinary can't even trace their footsteps. Those less gifted have no choice but to walk alone, enduring a lifetime of tumbles and triumphs. But even a life marked by failure is a life worth living. It is only in moments of solitude. I have a fastidious nature. I cannot stand fools, idiots, or imbeciles.
Seeing them fills me. You wish to uproot? I am only laying pursuit tinged. You are indeed more like a medical doctor. As for the I believe Asta will deal with it. It is also a let. With that, I take my. A farce full of trivial concerns. จะบอกดร. เลโคบอกว่านี่คือไฟที่ฉันเอามาอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วฉันก็เลยจะกลับไปแบบนี้ไปละบ๊ายบายไปเชียร์เพลงหานี่ขึ้นอีกแล้วพี่เวเดอร์ในที่สุดก็จบแล้วสิความทุกข์ผมเชิญคุณขึ้นรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วว้าวแอสตาเป็นยังไงบ้างเข้าไปทำงานแล้วต้องขอบคุณคุณเลโชใครน่ะฮะตัวแตกใครก็ไม่รู้ขึ้นรถขึ้นยานเย้พอแล้วเฮลต้าชวนไม่ใช่เฮียจบสักทีทุกคนนี่เนี่ยไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะคลิปวันนี้ก็มีเพียงนี้ก็ผมฝากกดไลค์แล้วกดติดตามให้ช่องเอเวอร์สกันด้วยนะครับช่องเราก็คงจะนั่งเล่นเนื้อเรื่องเกมค่ายโฮโยเวิร์สละมั้งช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรแล้วเดี๋ยวช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรเดี๋ยวผมก็จะลงคลิปเรื่อยเปื่อยแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย